Tiranga aphuthak Karbi Anglong angkangpi kepachethangji aphan District Administration pen sai kedeng. Chinthong ahavar along kedo-an school ahem along MAC Avijit Kro kahumri dam. Rongmongve pen Samelangso ICDS project office chelangsi Rongmongve along health camp asai kedeng. Kardom, pini Prime Time abirta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi, non arju-ik tha birta angton pen. Ingdeng 75 India kejokvan arni katalonji aphan India Prime Minister Narendra Modi pen Assam Chief Minister kapinkhatpon ateng pen Karbi Anglong angkangpi atok ano along anta Har Ghar Tiranga aphuthak kepachethangji aphan pini Karbi Anglong District Administration ahin pen sai kedengpon. Pini adap porphai 10 malom pen Karbi Anglong District Administration আমি চেলিব্ৰেট কৰিব ওলাইছোঁ, তাৰ কাৰণে হৰ ঘৰ তিৰংগা প্ৰগ্ৰাম আৰম্ভ কৰা হৈছে। তো সেই মৰ্মে আজি আমি এখন টেবলু গাড়ী ইয়াৰ পৰা উলিয়াইছোঁ। এই গাড়ীখনে গোটেই কাৰ্বি আংলং জিলাত গৈ যিখিনি হৰ ঘৰ তিৰংগাৰ ৰিগাৰ্ডিং আমি জনসাধাৰণক জনাবলগীয়া আছিল, সেইখিনি জনাব। আৰু 15 আগষ্টৰ দিনা এই গাড়ীখন আমি আমাৰ পেৰেডৰ গ্ৰাউণ্ডতো আমি ডিছপ্লে কৰিম। Bangso Har Ghar Tiranga aphuthak kepachethang dam ahut komane adon atum det alama mate India flag kenam un-e lapen kavelang atum aphan akejoi pen piponpo. Target আছে around 90,000 to fair price shop আৰু around 70,000 through NRLM, যিখিনি self help group আছে। তো এই দুটা মিলাই আমাৰ 1,60,000 হৈ যায়। তাৰ উপৰিও আনাডাৰ 20,000, যিটো NULMৰ চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপখিনি আছে, মানে টাউন কমিটিৰ আণ্ডাৰ থকা, তেওঁলোকেও বনাইছে। তো almost around 1,80,000 ফ্লেগৰ ছাপ্লাই হেৰি আছে। তো অলমষ্ট হৈছেহি। আৰু I think more than 60% of, মানে পতাকাটো, যিখিনি চেল্ফ হেল্প গ্ৰুপৰ পৰা বনাইছে, সেইটো অলৰেডি ডিষ্ট্ৰিবিউট হৈছে। Pini bangso amei along DC Dibakar Nath, DTO Bikram Aditya Gogoi, ADC lapen DC asai hem along klembang atum an chetongdunsi mesen pen pichunpon. Lasonthotsi Jirikindeng ahavar along sitame BJYM amaiphu Akar Kro, Chairman Town Committee Sing Terang, Jirikindeng LAMPS Chairman Robin Hanse, Jirikindeng BPHC a Chairman Prophet Tisso pen danglok ke-ongdung atum chepatirpiponsi Har Ghar Tiranga aphuthak kapachethang asai dengpon. Lapen pini nelitum bike rally kedam-i abang lahelo. Pining ilitum adetpi, ningkan 75 kechok laso apharman si nelitum la pini Tiranga Jatra pu si nelitum aphan central pen sitame isi arpu piponlo, lasi nelitum dak Amreng BJYM mondol pen sitame laso abang nelitum arju ponlo. Halapu Korkanthi Mahamaya lapen Nomati Yuva Morcha atum chelangrapet pen Har Ghar Tiranga mate adontin ta India detpi alama kachetardunpet thekji aphan pura bike kapachejeng pen kapachethang asai kedengpon. Bangso bike kepachejengpon asai kedengpon lake Korkanthi constituency keparlo Dentaghat ahiti along pen pangchengponsi Dokmoka, Dengaon, Parokhowa along penang an arong lutponsi kepachethang asai dengponlo pusi thanpon. Ilitum India, Ingraj adin ahut pen ilitum independent kelong, mate swadhin kelong, 75 aningkan kechok, 75 aningkan non kelutlo. Lasi laso aphuthak pen PM mate Prime Minister alangli Narendra Modi ahin pen kejaipon Har Ghar Tiranga, laso aphuthak si nelitum dak Nomati Mahamaya Korkanthi la kethom amondol Bharatiya Janata Yuva Morcha ahin aphan District Committee pen nelitum aphan si circular nangpi, si laso aphuthak si nelitum si awareness kepilo. Dongmukak pen Semsing Ingti lapen Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo lo kacharli ahin paphrangdun nangji pu Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi ahin pen kabor-i along pachetongdunsi kedamtang Paipai niphai 10 arni Chinthong constituency ahavar along kedo-an school ahem pen State Dispensary along an MAC Avijit Kro kahumri dam. Karbi Anglong District hini along pen aningkanvang thakthak setame matric asatlang angthek kelongpon lake phan phokep pen aber si kelongdun aphai ke-ong. Bangso ajok Karbi Anglong Autonomous Council kachari ahin pen mathaponsi Karbi Anglong arlo education system abang larpon nangji pura Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi pen bor-iponsi ahavar tin along kedo school ahem along kahumri asai dengponlo. Bangso along pachetongdunsi MAC Avijit Kro sitame amethang a-constituency along kedo-an school along mate constituency along lo kacharli ahin kangthurponji aphan pura school ahem kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut Murinto LP School abang porphai kep anta school ahem kangpupedet ajok MAC Avijit Kro ningduk chepaklangpon. Non apor lapusonsi cheplangbom pulote kosonsi education anat kachingthurpo. Education henlo khei amoi arbunglo, ajat ason tame education henlo atiripi. Tangte non lapuson porphai kep anta school ahem chingpupedet thanbang kopi asai keklem longlo pusi ningjepon. Pini Rongjangphong ME School along chot kali. Neli homosti ko-an mate the mate Chinthong homosti along. Penang adim school nanglo neli. Kisiman a-school ke ingkir chek si theklong. Ingkir chek longni longthom do neli vangbom, tovar angbong vangbom, longni longthom ke ingkir chek. School amen kami det te sir. Penang dolo school amen nang neli yak. Neli ining dolo. La pilo Murinto along ta mo ingkir chek nang nat si theklong. Ako dolang. Adung re lapu la Sing Doloi school ta ingkir chek si neli thektekang long mo. Penang adim neli thektekang ingkir chek chek si. Sitame ajak adim abangke school abang neli pani si meeting dodet pen ke ajak adim abangke school non abang mesen do. Lapen aphrang tame alangtum keklem kedam mesen. Sitame school abangke ilitum Chinthong along abangke arong tin ta do school. Sita students komhek. Laso students kapa-ongji aphan tame neli non teachers atum tame chingkitekanglo. Lapen rong pen tame neli thantekang puje. Osomar abang hong bidam edet. Halaso osomar abang dak kevan pen laso lahai school along ilitum papleng nang. Lapen humo Long Elibu ME school along neli damlo. Even 10 o'clock anta duty kachevangve. Bai kep anta school hem nangchelele do. Long Elibu ME school along ta. Lasi halatum hama ke neli action enpo. Non ladak Chinthong ahavar det kali, akaprek ahavar along tame lapuson adim dokok tahai. Pini arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang quality education mate lo kacharli along ardi kipi apor ahut thanbang atum lo kethan kepangkre ahin abang avedet nangji lapen klimsomar ahut lo kethan pameji aphan penang an athanbang atum pen chingki chethanpon. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong arlo ke-ongdung adim mate ahavar along joike pen se kachelang adim kadure pen ajok rat atum keso ke-un-e ahut penang an kasiksak do. Bangso aphuthak Rongmongve pen Samelangso ICDS project asai hem atum pen patirpi ponsi kedamtang Paipai niphai kep arni Rongmongve ahavar along akejoi pen rat aphan se kelang asai dengpon. Lapuson rat aphan akejoi pen se kelang asai kedeng apor ahut tekok tiki amek kave anu kangthong atum pen danglok ke-ongdung rat atum aphan kaprek kaprek akeso akejoi pen se langpon. Bangso asai kedengpon lake Child Development Project Officer Rongmongve lapen Samelangso ICDS Project Office atum sitame Rongmongve along kapadopon health camp asai along chetongdun rinti. Bangso health camp asai kedengpon along jasemet CDPO Amlan Jyoti Das lapen Sanjoy Tokbi atumsi chepatirpipon. Lapen jasemet bangso health camp asai dengpon nangkok lake arlok along penang an abangphu bangphi atum honghap hongru mate handicap atum dopik. Alanglitum aphan joike pen se kachelang avarsai kelongverji lapen akerap ansose kelongverji aphansi pini nelitum bangso asai kedengpon pusi CDPO Amlan Jyoti Das ahin pen nangpachinidun. আজি তাৰমানে কি হ'ল, medical camp বনোৱা হ'ল আমাৰ ৰমঙা ICDS প্ৰজেক্টত। ইয়াতে পাঁচটা চাৰ্কুল, বাগৰি, ৰংমংৱে AB, পাটকোপ, লাংখান, তাৰে পৰা ডিজেবিলিটিবিলাকক অনা হৈছে। সিহঁতক তাৰমানে কি চাৰ্টিফিকেট দিয়া হ'ব। ডক্টৰ আহিছে আমাৰ ডিফু মেডিকেলৰ পৰা। এতিয়া যিমানটো পাৰোঁ আমি গোটেইখিনিকে সহায় কৰি আজিৰ ভিতৰতে তাৰমানে কি সিহঁতক ডক্টৰ দেখুওৱাৰ ব্যৱস্থা কৰি আছোঁ। আৰু আমাৰ ষ্টাফখিনিও আছে, ছুপাৰভাইজাৰবিলাকো লাগি আছে। আৰু ইয়াৰে লোকেল ANMও আহিছে আমাৰ, এনেকুৱা চলি আছে আৰু। Rongmongve pen Lapsing Terang, Karbi Anglong Live. Chinthong constituency along Bharatiya Janata Party asong atum ansose jakong kacheharjak ponthekji aphan pura kedamtang Paipai niphai 10 arni Rongjangphong BJP asai hem along BJP klembangphu arpu kachelar amei padopon. Bangso arpu kachelar amei along West Karbi Anglong District BJP meiphu Radip Ronghang kachetongdun rat asai klembang Bhaskar Phangcho, BJP West Karbi Anglong District Committee chunbang Raju Bhattarai, Chinthong constituency kelang chari abangphu Harlinson Ronghi pen chenglok Bidya Sing Hanse atum chetongdun. Bangso Chinthong BJP klembang arpu kachelar amei along kadokave chedon sar pen ove kimi BJP asong japo Samson Rongphar aphan Mandal meiphu arpu pekponlo. Alangli ove kimi apotsi keklem kedam ahin paprangpon unji lapen song aphan sitame ale longponji pusi MAC Avijit Kro pen aning chethepon. President ma tame mesen, konsome alangli apor kaduri mati isi kesangji aphan apor nang kachehang ajoine si nelitum kapasang ko ya isi alo pilo, alangphan apor ta pilo. Non alangli kesang ase, ilitum akimi parjap. Si alangli si parjap, Samson Rongphar, alangli sitame keklem kedam ilitum Chinthong along BJP party ke keklem kedam kem kapamesenji aphan sitame alangliphan neli ning chethe. Ke ilitum Chinthong ke kapapiho batin. Laso kapachingthurji adim pulote ilitum BJP party si tangtang, BJP party mate ruling party si ilitum klem unji kapachingthur aman si nelitum alangli rok lapen nelitum committee do mate la party along do-an si nelitum klem lapen si nelitum tangtang lapen bayok aphan tame alangli ke lason along nelitum batta klem lapen nelitum si mesen nangthek paklangji ke Chinthong along. BJP asong ansose kapaphrangdunji aphan ove kimi abangphu aphansi pekponlo. Bangso arpu kachelarpon nangkok abangke abarim amondol committee ameiphu abangke alangli methang akesung pen ajoksi song meiphu arpu kache-o alo nangpalelo. Laso ateng pensi puthot akimi arpu pekponthu nangkoklo pusi BJP West Karbi Anglong District Committee ameiphu Rodip Ronghang pen ningjepon. Amei abangke, lake, organization si amei lo. Chinthong along abangke la election aphi party akam keklem kedam la-an sose kemeji aphan. Dak itum abangke si committee kachelar ason lo he. Si dak abarim a president, Mondol Committee a president Joysing Bongrung akehai. Alangli amethang jongjong akesung kedokok ajoine. Alangli party Mondol Committee president pen arpu pen si kache-o isi alo neli nangpalelo. Lasi dak local MAC alangli Kro Sangho pen itum chingvailo. Lasi chingvaisi pini abangke dak Mondol office asai hem along abangke pini non aphrang party organizational organization abang kosonsi pangdang ponji ma laso keklem kedam. Athema party program arni abangsi do. Laso keklem kedam aphan puthot itum ad hoc committee hisap lo president maiponlo, abangke Samson Rongphar. Si non aphrang abangke Samson Rongphar si dam. Neli un-an pen abangke song keklem kedam kemesenji aphan un-an pen cheklem ponpo. Lapen song aron ateng pensi klem dampo pusi meiphu kimi Samson Rongphar pen ningjepon. Pi labangso song pen neliphan pini district committee ameiphu sir, Rodip Ronghang akehai sitame do, lapen MAC sir, lapen CEM sir, alanglitum nangmatha pen, kopi pen one koson pen one neliphan atum, lasi neli abangke neli pini president po hisap kali, pini neli ke nisavan kormi, nisavan la neli song along klembangphu asonsi nanglang por sitame la song kapangthai aphan neli klembom. Lapen kedo-an kavan abangke pu non district committee ameiphu sir Rodip Ronghang pen chenglok pu MAC sir pen sitame un-an abangke kevangjilang apor nangcherap nangchitu nangkok lapen Chinthong arat, labangso BJP kekroi arat klembangphu pen chenglok un-an sitame nangcherap nangkok pusi ningje. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Pini prime time abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.